Tiyan na guys, duangan 1v2 guys. Tiyan na may malin. Tigas-tigas skinner guys. Panis. 1v2 guys. Di niya kaya ng papelan. Ay, ang hina nyo guys. Bata pa kayo. Dito guys, 1v2 na din. Mahina kayo guys, mahina. Papelan to guys. Mahina isang. 1v1 yun, 1v1 guys, 1v1. Hindi yan guys, ito yan guys. Tumpante. Panis. Hindi kaya guys. Tis muna kayo. Ito na pa guys, sinunog niya ako guys. Matak ka pa. Side guys. Wala na guys. Galingkok na yun.